Эго, куда? Айналып кетем куда? Мехрибаным куда? Хакыйкый мені оғыр еңгілімді ордан берген куда? Сіз мені хакыйкый кудамсыз. Лекин, озгіне сізі көнізі ранжетіп қойаман енді кудам. Мана қызызы бізі үйімізге түшкенеге 10 ел болды. Халы бола тұққаны йоқ. Ой, тоба қылдым. Ой, тоба қылдым. А, бізі үйімізде яшагенде, хар елі туғарды.